Lakha 1 Kania Bey arong along bang 14 Adivasi atum Karbi akur kedun. Lakha 21 Borjan constituency keparlo Lakha 1 Kania Bey arong amekar Bikha Tokbi atum edon Adivasi mate bang 14 aphan kur kepon. Karbi akhei along hako penta bang akhei aphan Karbi akur kepon ajutang do. Kur kepon atum kopi akur ma laso akur si kur kedun atum akur chetok longji. Kur kepon lake arnisi aphan chot mate akur kepon chot lapu kali. Karbi aron ajutang manpeng kachipi pen chenglok adam asar chojun choku nihu kachiri kithi kejang ahut anta jutang arpu archak nangkok. Lasonsi pini Arkoi achiklo niphai 20 Bhomta arni Lakha 21 Borjan constituency keparlo Lakha 1 Kania Bey arong amekar Bikha Tokbi atum edon Adivasi mate bang 14 aphan kur kepon. Pini bangso kur kedun atum amen lake pu henlo. Binju Tokbi ahem asor amen Kareng Ingtipi. Lasonsi asomar pen pen kadokave bang 14 atum pini Tokbi akur dunlo. Pini labangso kur kepon asai along Lakha 1 Kania Bey arong, arong asar Sing Bey, Sorkari Gaonbura Dhonsing Bey anparta Saint Thomas Hidipi pen Father Nelson Teron atum chetongdun. Pini labangso kur kepon lake Christian aron pensi Father Nelson Teron pensi arnam ardom piponlo. Lasonsi kur kedun Binju Tokbi pen pini rat athengno kachethan ateng ke ne Adivasi akhei puvoiphit sitame Karbi akhei mate akur nangkedun longlok lake arnam ahirjumelo pusi ningje. Lapen ningkangsam alamthe sitame chepaklangpon. Pini labangso asai along kadokave bang 165 sosi abangphu atum chetongdunsi mesen pen kur kepon asai pachunponlo. To tangte, pini nangli labangso kur kedun amei along nangli kopi akursi nangli kedun-iklo? Neli choro parpiklo, Karbi Anglong Media Channel anda. Neli pini kur kedun ke neli Tokbi kursi kedun. Kur nangkepon abangphu atum amen nangthan-ik. Kur pon binong abangke punya Dagbam Tokbi, alangli ke non tik the kunak. He non ke neli ke korte sigi chemanlo, Biren Tokbi sigi non pon. Pini nanglitum hem isi pen bang ko-an aphai si nanglitum labangso akur kedun lone? Neli ke, neli osomar ke bang 14, bang 14 pen banghini ke thi-etlo, non ke bang 12, neli ke bang 14 lo, neli akur kedun ke. Nangli la Karbi akur kedun kopi aning kangsam pensi nangli kedun-iklo? Neli ke house ngajan do ahut Karbi hem sigi neli adodun. Bihek pen mat Arlengpi pen neli aning si doksi, neli Arlengpi enlo. Anke Arleng atum along dodunlo mat, Arleng akhei aphan ke neli ke aning ingsampiksi neli ke pini Arleng kur dunjuilo. Anke methang akhei along ke neli ke aku non ke chirui dundelo. Nangli men kopilo ne? Neli men Biren Tokbi. Nanglitum si alanglitum aphan kur pon-iklo kedi? Lang-iklo. Nangli alanglitum aphan kur kepon along kopine nanglitum kethan bor-i lason doma, matangte kepon bor-i lason doma, matangte aning kehang pensi nangkedun-iklo ma? Laso aputhak nangthan-ik tha. Nelitum alangliphan, nelitum mena pen kethan ponde kali, lasi ho songoyan dosin alangli Karbi arong dolo, Karbi arong do pen, alangli Karbi pu pen ning kehanglo, lapen alangtum chepacholoklo, lasi alangli aphi ke chematha damlo, lasi mo arji di osomar akai aphan an pen alangli matha damlo, lasi kali ne, kene Karbi si, Karbipi endetlo, Karbi akur si dunpo pusi, hodak neli pu along vanglo, lasi Alangliphan sitame neli pote inghon ingjinso ponsi. To, alang lonte, nangphan abangke pini penke mission chekam ponpo pusi. Halaso ahut neli po pensi, so alangliphan chekam pondetlo, lasi non abangke alangli penke nelitum, pini 40 asonsi, nelitum aphan nangpachekamlo. Karbi Anglong Borjan pen Amar Singh Bey report, Biswanath Karbi Live.